Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 28, Guaraní 1. Saludo. Maiteĩpa. Maiteĩpa. Número 2. Salvaje. Bravo. Ñarõ. Ñarõ. Número 3. Sanar. Kuera. Kuera. Número 4. Sano. Hesãi. Hesãi. Número 5. Satisfecho. Ryguatã. Ryguatã. Número 6. Redondo. Apu'a. Apu'a. Número 7. Regalo. Jopói. Jopói. Ahora vamos a ir viendo las oraciones. Número 1. Maiteĩpa pendéve mitãnguéra. Maiteĩpa pendéve mitãnguéra. Saludos a ustedes los niños. Número 2. Pe vakame iñarõ pe kokuépe. Pe vakame iñarõ pe kokuépe. Ese toro es bravo en la chacra. Número 3. Che aha akuera che rógape. Che aha akuera che rógape. Yo me fui a sanarme en mi casa. Número 4. Pe mitã hesãi. Pe mitã hesãi. Esa criatura está sano. Número 5. Pe jagua okaru hetáma, hyg̃uatãma. Pe jagua okaru hetáma, hyg̃uatãma. Ese perro comió mucho, ya está satisfecho. Número 6. Pe karai ojapo peteĩ apyka apu'a. Pe karai ojapo peteĩ apyka apu'a. Ese señor hizo una silla redondo. Número 7. Che ru ome'ẽ che sýpe peteĩ jopói. Che ru ome'ẽ che sýpe peteĩ jopói. Mi papá le dio a mi mamá un regalo.